Merhaba arkadaşlar, bugün size VirtualBox'ta nasıl sanal makine oluşturulur, nasıl işletim sistemi yüklenir bunu göstereceğim. İlk önce sanal makine oluşturmak için yeniye basıyoruz. Makinemizin adına 7 yükleyeceğim için 32 bit seçiyorum. Yazıyorum. Şuradan da 32 bit seçeceğim. İleri diyorum. RAM'i istiyor. RAM'ine 3 GB vereceğim. Sonra sıkıntı çıkabiliyor ileride. Oluştur diyorum. İleri diyorum. Değişken olarak ayrılan diyorum. Ellemiyorum çünkü işletim sisteminin boyutu kadar yer versin. İleri. Oluştur. Şu anda makine oluşturuldu. Başlat diyorum. Buradan diskimizi seçeceğiz. Windows 7 Ultimate 32 bit var bende. Seçtim. Başlat dedim. Şu anda yükleniyor. Geldi ekranımız. Gördüğünüz gibi. Buradan dili Türkçe, klavyeyi de Türkçe Q seçeceğim çünkü ben Q kullanıyorum. Şimdi yükle. Lisans koşullarını kabul ediyorum diyeceğim. İleri. Yükselt ve özel var. Özele tıklayacağım. Burada diskimizi seçmiş zaten. Az önce belirlemiştik. İleri. Nedenini bilmiyorum ama kasma var. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. Arada kendimi yeniden başlayacak. Bitince görüşürüz. Yüklemeler bitti, sadece yeniden başlayacağım şu an. Tuşa basmayacağım. Bazı ayarlar yapacağız sonra.
Böyledir. Gördüğünüz gibi. Karala burada ev ışığı orada var.
Gördüğünüz gibi az kaldı. Başlat menüsü öğelerini yüklüyor. Yeniden başlıyor. Eğer okuyabiliyorsanız. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi kartuşu yapacağım. Başlat dedim mi başlayayım. Buradan Türkçe seçeceğim. Pardus'ta yalnız mouse kullanmayacaksınız burada.